Ben her sabah uykusuz kalkıyordum. Gece erken yatsam da 10-11'de yine de bir şekilde uykusuz kalkıyordum ve gün içerisinde araç kullandığım için beni çok büyük olumsuz etkiliyordu. Mesela araçla yol aldığım süreler esnasında bir anlı böyle sarı selik gözlerimi kapandığımı, daldığımı çünkü kendimi kazaya yani bir refüje vuracakken yakaladığımı, sonrasında tabii hep toparladığımı, böyle olaylarla çok karşılaştım. Artı devamlı bir nefessiz kalktım. Meğersem küçük dilim büyümüş ve nefes borumu kapatıyormuş. Bir de reflünüzden bahsetmiştiniz. Evet, bu bir de yemek yediğim zamanlarda devamlı çok affedersiniz reflüm oluşmaya başlamıştı. Bu da sabah ile akşam hiç dinmiyordu. Sayenizde bu aparatla beraber onu da yok ettim.